Nizangkar Benglong Hamren Kapta Tumpu Thodarpu Kachelarpon. KERU Batumpen DPC Asai Hemalong Perangkia Mai Kangmipon. BJP EKD se hinpen mass joining program kedengpon. Umaha rapati habe Jugendro Ingleng ahem stok ya ning arong kacipipon. Farukre sirkep ba trok sirkep pen kapta mahang pathek ponlo bontala pu nizangkar benglong hamren long tami puthot sap kapta seng tusi patu mini phai kre hinian ke ningkan ke thom ke choklo bangsolong pacheton si resafal padu bondhu la bangsolong president Chandra Singh Dera vice president Jelena Terang P secretary Samson Teron apen assistant secretary icon timung pe tumpen si chepo haipon nizangkar benglong hamren district along sap kapta aro seng ponsi suri hinira Kora hini jakhongni phai kri hini arni aningkan ke thompleng si hamren kapta sai hemalong risafola sai tame padup bangsolong all kar benglong kapta mai phu indra lek thipi tame alang ke klem ke damalam theche paklang la pen bangsolong arpu ke deng ponong ji aphan kachpati atom phan anstami hirjumi pajirdu la solong hamren sap kapta tumpen lam theche paklang pon la ke social media long men lo than bang ato phan nong no ke jo ponalam thea pu thak tame paklang pon athe kadu kabe lo than bang atumle sai ka cheklem klik kali bon tainut banghinya joini pen kadu kabe aphan nong no jo ponang ni pusilam the paklang la penjong si ing sai vek ji polotang te department atum sing sai ponang ji pen non ke bang ja por jong si lo than bang atum la pusona sai klem pon bomlang polotang te hamren sap kapta atum si than bang ara pupen kapan than ponji aphan kar bianglong termas council CEM Dr Tuliram rong hang aphan tok jira lo pen paliji pusi pherang ke thinglam the chepaklang pon hamren pen rostam ing report Malang News uncontested pen segi un pol la so poson pen segi un la pen majok ta nabi aku long nak kajar do nabi la pen nabi ningarong aku cak nabi atok Kecing sige kardom pazir lo nilimen ke Jelina Terang pi lapen nili ke dam tang ningkan ke thom nili da executive member si klembom lo la si peneng ke nilita asab o je update ji pulo la se nilita vice president thordun lo mat uncontest nili longdun lo haidun lo ningarong pik lo lapen anutin ta kacing hon pen nili phanang pa amit jak ang disturb dun de lo ba thordun lo la si ningarong pik lo jasame pet ke pini nitum da west kar benglong itum hamran sab kapta ko lada kisi office lo lapen ahok peda bang ke pini ke nikan thom ke chop ason lo la se aku ta kachela amasinon ke amunita duthu o son lo sopta alert lo la se president secretary vice president assistant la long pli bang ke by election system si bang la se non break lang la to lo tante aku bang ke by election hoi pen si declare ko aprang bang ke sarsing hanse president lo chinthong block pe la pen secretary bang ke pu Mohan Singh Kro lo la pen non sarsing hanse bang ke central committee kapta long si alang members lo la bang ke thut helo non ke chapate ji bang ke president aku bang ke Mon Singh Milik Amia block hang block la pen secretary bang ke pu abarim ji thut hulang Mohan Singh Kro la pen bang ke dak Samson Teron hamret la pen vice president bang ke jokta che contest bang dan masih Jelina Terang pian contest pen dam julo la pen assistant secretary bang ke icon timung pi pen Dhon Singh Kro bang bang ke long pli apus pen ke long thomet po election dide bang ke la isi apart lo dai la pen isi apart bang ke nitum kapta central committee isi intang kring isi decision do la gromond ho ke skura develop u meeting e do bomli along tin a meeting ta non jitu government isu education primary level pen high level an ke pang tangji aputha nitum kapta long isi ene social media hai ta klang ulo songbong pen council tum appointment bi bom no la pen non do musis tame pharohini ba araiso baksi dopo ase non la appointment bi 192 ta government appointment regularize kori lo la pen tholang 400 bang phorpli outport
tame council pen contractual hama appointment kilo kasi nitum non ma ke clartak pen aju akhe non has election ta gijud lang akhe half yearly ta non has gijud lang teacher tong ta la pen nitum ta conference ta non cheklo jon aprang son se gijud son mandat la masih nola nitum hai komiti gothan pini ke pat la bangke nitum institution dak mane council pen kachera ba department man kachera pola man ke thang ta be Karbenglong primary teacher association ke 1958 ane kan se amhang ke the lape nitum isi lo ke than government a job association do nai bokhan se khala sota ke form lo non a 2002 anta bang bom lo nitum a problem an mang ke central committee pen se council long authority long nitum se teacher program pen nitum se president pen non dobom CM sitame nitum CM Dr. Tuliram hang sitame nitum kapta pen chingwai dama lama kam an sitame nang pa plan era son se nitum se thakno Jakhong mi phai kre hini arni ada por phai kre sia por malom pen Karbi X Revolutionary United Forum mate thihek pen KERU eba tum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong pherang ke amai kangnipon KERU ebalong resim kang tang ke or asong KLNLF KPLT UPLL pen PDC ke atum MOS alamdon chetok det pen KERU eba mahang pathek ponlo laso jok si longria long ta monsam nang dolo la pen laso monsam ke ban thega jok si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang sitame honorary doctorate degree long ponlo lasialang limate tim Karbi Anglong atum stame blabangso MOS alamdon ke pechun ponang ji arput hetando pose alang litum pen ningje pon lasi jasemet pet pherang ke amai kang ni pon along ke damtang arni Bharat Sarkar hin pen hile ke or asong angbong MOS alamdon ka chetoka close ke do an prabjin pen ke pechun pon raprang ji aphan se Karbi Anglong Autonomous Council Gulf of Assam la pen Gulf of India tom phan KERU eba hin pen ka chunungri padupon dipuben Dharam Singh rong fa report Malong News Nifai tarik ini 12/7/2022 Jakhong Julayani Dipu Press Club di Kolong Karbi X Revolutionary United Forum KERUF mate abaring resim kangtang resim keot song chok 6X militant organization KNLF UPLA PDCK KPLTR KPLTM laten KPLTC atau mahin pen Damtang Karbi Long Accord Karbi Accord 2021 mate MOS 2021 akan lamthe isi ini Sarkar kok athengno lamthe ke pandak pen bilta ong chutai along paje thang kono Damtang ningkan hari apor along abarin resim ton asong song chok 6 militant organization atum lapen Sarkar go India go Assam Angbong Kachingwai Pachitonsi Lamdon mate Karbi Accord 2021 MOS 2021 Delhi along Chitopolo Lamdon 2021 ate Sarkar go India go Assam atumahin pen Lamdon alam the andeng pi andeng su itu anta kepacun daprang nangji arbu mate moral responsibility do lapen ke claim ponji alam jak tadu lapen jongdame Lamdon kepadulia farman lapen kepacunji farman si akehai omipsa Home Minister of India akhai Narendra Modi Prime Minister of India angge akhai Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam Karbi Anglong batai nang humrilo ampar ta akhai Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council honorary doctorate degree peace and development ateng pen go India go Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum lamthe ke cipi alam cak doa buka arti artu responsibility citeng pon pen saya ke pacun pon pamit ke gia mang akeng kam kaciyor kenang sotu walam thi panong si abaring bisim ko asong song sorbatum mate kerap amate Karbi X mose United Forum asong in pen kacunegi appeal alam thi pangdak mose bilta Pakistan ko lasi Number 1, London 2021 along angdeng Klaus doan prajin pen go India go sang pen ka tu ahin pen kepacun
pachun pon keklem London 20.2 London 21 along angdeng so 2.2 2.3 3.5 3.6 4.4 4.4 4.5 4.6 lepen 5.2 ateng prabjin pen kepajun pon keklem go point number 3 bangkel pulo London 2021 ateng kak mate tim ka binglong atum ahin penta arsigjit arpu deng ponti prabjin pen kepajun pon keklem point number 3 bang 4 bang pulo London 2021 ateng go India go Assam atum ahin penta prabjin pen sai deng ponti kepajun pon keklem point number 5 ke London 2020 ka kerat asong ahin pen kebang hilang arni Delhi Hungry Damsi Home Minister kaprek Minister lapen go India kiting atum pen kachitong asai deng ponsi London 2021 MOS kepajun pon Japan sai deng ponpo Jakong Niphai Kri Hini Arni Difu BJP Asa Hemalong BJP East Karbi Anglong District Committee Hin Pen Mau Joining Ajai Me Kedeng Pon Labang Solong Aluhia Man Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Long Hang Pen Chenglok MP MLA MSC Lapen BJP Long Chipok Dun Mia Song Ya Tum Pen Chenglok BJP Apan Ki Kroya Rada Tum Sita Me Chetong Dun Rinti Jasemet Pe Labang So Me Long Kedam Tang Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kili Kalong Korkanthi Constituency Pen Congress Asong Pen Ki Thordun Sarjeng Ingtis Tame BJP Long Chipok Dun Lapen Alang Liki Abarim HAD Minister Khorsing Ti Asopolo Lasalong Congress Pen Bang Pharohini UDFS Asong Pen Bang Trokebra Phola Pen APHL Sa Song Pen Don Plikebra Photum Stame Bang So Ma Joining Ajai Megalong BJP Long Chipok Dun Tanglo Dipu Ben Dharam Singh Rong Fa Report Malong News Kalang Bang Ka Hoklo Nili Kedam Tang MSC Kile Khut Nili Korkanthi Homosti Pen Congress candidate hoi pe Nili Chipati Dunlo Sidam nili dak bangke hai une delo sitan nili ni pini dak BJP long nangke join bangke nili remdet a join pen sike bang ke kali nitum dak district congress long nitum ketaman kichi un ketaman lam ke chok che ketaman niom niti la hai nitum ning ching sam se joni sinang ki dun yang kaman nitum non chui sam ke dam tam election hutta nitum Korkanthi mondol congress committee ala aprang ke dotanga body tum attract record bang mewe Ajonya nilitum dak district long ta damlo ha state long neto alam palyo je election of prang sitame nilitum la nitum dak Korkanthi mondol congress committee along nitum abodi nang larpin nang ji puri nitum chon ninglo siname thang ta latum addition mane alama important na pin pen ang yutu la pusinang la deadlo last bang election hood nili tiket long ena phi bangke abodi tumbang la mondola bodi tumbangke kapre dunjo jone nili tumbala su khuti do olo la so election hood si lahaya jone ning ching samsita dolo lapin kapre ai hin non grassroots level alam puri thamsi tame Congress party long decision ke khali athak pen sinang pichot aber pen itum grassroots level chuning rialam itung dak grassroots level chelang leadership tum hanke alam ta en ako im ardida pipe ako lahaya joni kaji ining chisa se pinin tum Congress party ben COC BJP long che pok don nili theklong bom lo je ake hai Tuliram Rong Hang sar CM sar alangli da kachari pon mesen peace pen mesen kachari pon development na mesen theklong si ning ching sam si nili tumbang ke ladang che pok don sarjeng ona mak ইংটি তেখেতৰ নেতৃত্বত প্ৰায় 200 জনৰ ওপৰত মণ্ডল কংগ্ৰেছ ব্লক কংগ্ৰেছ সভাপতি সাধাৰণ সম্পাদকে আদি কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ যোগদান কৰা হৈছে আৰু লগতে সুৰুপথাৰ সমষ্টিত যোৱাবাৰ নিৰ্দলীয় ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টৰ কেণ্ডিডেট সহায় কৰা তেওঁলোকৰ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰায় 100 জনকৈ অধিক যোগদান কৰা হৈছে আৰু লগতে যোৱা APSLC দলৰ আছে 35 ঘৰৰ পৰিয়াল তেওঁলোকৰ আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ যোগদান কৰা হৈছে আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই যোগদানৰ কাৰ্যসূচী গতিকে আপোনালোকে চাওক আমাৰ সেকেন্ড টাইমছত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে 26টা সমষ্টিত
26টা সমষ্টিতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰি আহিছে। তাৰপিছত চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনীতি দলবিলাকে প্ৰায় 2000কৈ অধিক লিডাৰ কৰ্মীয়ে তেখেতসকলক যোগদান কৰা হৈছে আৰু আগন্তুক দিনত এনেকুৱা যোগদানৰ কাৰ্যসূচী আমি লৈ থাকিম। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত প্ৰায় 5000কৈ অধিক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰা হ'ব। বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনীতিৰ দল বিশেষকৈ APSLC, কংগ্ৰেছ, SG, CPIML দলবিলাকত যোগদান কৰা হ'ব আৰু সেইটো আমি অহা আগষ্ট বা ছেপ্টেম্বৰ পূজা আগে আগে সেই কাৰ্যসূচীটো আমি প্ৰায় 312জনমান আজি যোগদান কৰা হৈছে। চাৰ্জিং ইংটি যোৱাবাৰ কৰকান্থী সমষ্টিৰ পৰা তেখেতে প্ৰাৰ্থী আছিলে, কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী প্ৰাক্তন মন্ত্ৰী খৰচিং ইংটি ডাঙৰীয়া তেখেতৰ পুত্ৰ আছে, কিন্তু আজি তেওঁ কংগ্ৰেছৰ পৰা ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰে। Nijang Karbi Anglong Kuti Piarong Amekar Jogendro Ingleng ahem pining an ingdeng hini sok ke eke som arni rong isiara tumpen ning arong kacipi pon lapen labang so along aluhi aman pen kacitong dun habe harsing teron habe umaha sikopi renu rong pipi lapen habe pi kare kropiatum cetong dun habe sikopi pen si sok ke e cepate ingpupon so arlo atomapan minit hini angbong apor pipon kado kabe pen bang poket to te bang pi cepate dun Lapuson sok ke ahut ning ceparong Kuti Piarong along pen ke bang jokta padopon pe pinlang pusi tirikam mate Jogendro Ingleng pen thanang bachinidun lapen bangso sok ke arni pinso atomapan sok chili parphang pen ke kat sar pimaratum phan sok ke e pachebai nimso pimaratum phan chili apeng pa ot pen ke kat pachebai pon sok ke e cepate ke hayabang fuamen bahir phangchupi maluti timungpi lapen robika timungpi atom henlo chili apeng pen ke kat kacepate long cepahai dona bang piamen priti ing hipi rosmika terang pi lapen gili timung pi sok chili ke parphang pen ke kat kacebai pen cepahai bang puamen Samson Kro longki timung lapen Suniron Ingleng henlo satgang pen digonto terang report Malong News yang phong ciklu ni pai krisi ok lo ni kana sek chuki jodam jorok jorat ok lo pining det kali mili chuning pen talasu hitung karbi ajutang jubat hitung aridong sindi wa bisar tadu sidahala milik dum basko sei pencok sita pini hitung ridong sindi ba lasu penong pisim hitung ahok lo cili ari pini hitung kacu ecu sob lasi milihin pen kapik lang baka pidupon lake adu kabe karbi pulpo wasalam du karbi pulpo rat phanta kacing thurna milidet ke tembong bo lam kadu kabe litu karbi pulpo karbi anglong ada kiti kithe kiding du lasi adon pinta chuklem tema sita isi ini arong aji pen don rap jipu jipi akithe kiding hani di hasil asal program deng kono lasi pidulo lasi eke sama long damnya itu kacipati wabangke iki ke dam diklaim ke dam kacipati labang simili eke hangpon bate kapidupon lasi mili jong ka matha mili wet ini edomet dunai popan li ditung karbi kul forat ke ditung som chuk emna damna so kacu nono son kacu i kacu somu tunoi lukhi phani dingge archu rang kok la so lukhi phan karchu ili tum ningarong ninga je chipi pon la so ningarong je chipi pon along soki kacipati cilia peng kabahar pen ke kacipati cilia peng pen nim supi mara tunga cipati lahaya long ni le thegong pen ning samlo la pen ni phana chu pha pen tini bang swa mai long kita ning kladak ning kelas tapen kadu ko ibhanta ni lita churu lo lapen nili ninga klong pen alang tum hanta ni li churu parlo kewang je ning kanan sutame along aprek adon aprek sutame la sona sai kedeng pon tu thegia phan sini li hing pen kadu ko ibhanta ni li than pachini lapen tini bang so mai long pen ni li tuning ri la lo te ilitum sokar bia khai ke tiki dat chukhiu dat akhai pinak lapen pini pena bakama li ha suceng mindar pelangrap pen tai li ke
cuti cuk hiu nangkok cuti cuk hiu pensi kecu pinak nasi lasu angdeng alangli ake hai Jugendro Engleng long rihabi alangli lasu apor ke hot contact ajo ini pen ni alang kan suri kadom curolo nasi pini kadu ko betu manta nili lai thini than pachini pensi nili bang suamai long penan tumpan pachini pensi nilam the ni ko Dongka mukam yoda tumpen kepang thera sai kidangton. Jakong ni phai krehini ani dongka mukam yoda hinpen patir pipon si dongka mukam children pakalong kepang thera sai dengton. Lapen ke non kebang jiani anta alang litup ning isi pet pen dosi lapuan suse asai keme klempon tu alang pusi dongka mukam yoda metu jerjar teron pen perang kia thengno nang pachini dun. Dongka mukam pen Janta Be report Malong News. La nilitum dongka mukam yoda hinpen nilimen ke thari jerjar teron. La penalitum la bangso dongka mukam use buka ceseng pemantuan ingkan masing itu ceseng pon. Nilitum ceseng ceng ke 2015. Ala sohut bangke nilitum ka Charlie yang tandam lamat 19 lombe nitum ington kolo. Ku putot Charlie damdan aku bang tulo nilitum aku cekom tulo sogo. La penalitum la dongka mukam use na itu members bangkaan bago. Nilitum long nono to ke member bang ke propodo. La penalitum la bangso dongka mukam use penalitum gidam tang. Pupipia saya si klempon tang lo la dongka mukam long sopial jolong. Nilitum dongka mukam long sopilong ke klempon ceng nilitum ke ceng ke langit tu nilitum tipine pajur dam lo along kera pajur dam lo lahai ke cho mul hai sang ike dadak dongka long ali ke wak lahai tado nilitum youth pen cithan lo la ali ke wak tado nilitum bang bom lo la pen non ke wak cita belek step nilitum kiteng konifan sisi kon bom lo dongka mukam kita hin. La penalitum kini la bangso dongka mukam long children park long itu kopiat hesina litum kini pangkil panakok lo. La nilitum pangkil panakok te mane dak nilitum dongka mukam yoda hin ben celang lo lagi bojar pipina ingram suke celang lo da pot kaman nilitum la dongka mukam yoda hin ben ram cethan lo meeting to lo chingwai lo amat la poli lo amat se pangthai nang kaman nilitum mang da sop chekhoi sar lo amat pini bang nilitum mang pangthai lo. La penalitum la bangso dongka mukam use long president secretary abang fomen apa sini dunia. Presiden bang ke nilimen lo thari jerjarteron pu secretary bang ke alangli thari malong ingleng. Nilitum non ladak ke pangthai nang ko lason lo ladak dongka mukam bongso tumta adim ki jui ke langdi ma beliat bojor ang bong lasi angtan si summer vacation lo ko angtan si judam nang ko PTC lasi nilitum matha pen lasi pangthai lo la pen laso ke pangthai idea nai ki first ke CM sarabong nongki onghang sing nang than lo tuman nang than lo nang tumkam kem jima bunar julo youth pen aman itum ra youth pen thak don lo itum jingwai lang sar lo man itum bang tin bang akam bang kem. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.